Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej thiab txhua tus. Daim clip video ntawm no yog uas peb Hmoob roj kab li kev cai. Yog li ntawd kuv yuav muab thaij coj los khaws cia rau hauv YouTube no. Thov sawv daws ib tsoom phooj ywg txhob xav li cas rau kuv thiab yom. Vim kuv xav tias yog tias peb roj cai no peb tsis muab tso tseg ces yuav tau khaws cia tau saib, yog li ntawd kuv thiaj li muab khaws cia rau hauv no xwb. Ces qhov ntawm no ces yog peb ib tug pog na, ces nws kuj tau tag lub neej txoj sia. Yog li ntawd, qhov no yog ua nyuj plig rov qab los tsev na, ua nyuj twm plig rov qab los tsev nyob rau hmo uas muab tug uas pog ntawd tau coj mus zais tag lawm ces thaum tsaus ntuj ces mam li los ua nyuj twm plig rov qab los tsev. Yog li cov nqaij ntawm no kuj yog cov nqaij uas txhua txhua yam nyob rau ntawm tus txiaj ntawd. Ces peb roj kab li kev cai ces coj los ua li no na. Nws muaj xws li cuaj lub tais thiab tag nrho cov nqaij txhua txhua yam nyob ntawm tus txiaj ntawd ib yam ib qho me ntsis nyob rau ntawm tej plab plaws, siab ntsws, los mus rau pos txhua tsav txhua yam thiab ntag, los mus rau tej plab tej nyuv, tej taub hau qhov ntsej qhov ntswg, tej ko taw tib si los mus. Ces coj los tshoov cia li no ib pliag mam li coj mus cia rau ntawm cuaj lub tais ntawd. Thiab tsis tag li ntawd ho tseem muaj cuaj lub khob thiab. Ces yus mam li los ua, los hais nyuj cov plig rov qab los tsev kom tsis txhob nrog tus tuag ntawd mus. Kuj tsis muaj kev cai dab tsi ntau thiab, tsuas yog muaj li no thiab xwb. Es saib tsoom phooj tsoom ywg nej kab li kev cai ne ho puas zoo li no thiab yom. Txawm zoo li cas los peb ib leeg txhob hais ib leeg thiab, vim rau ib txwm coj noj coj ua los mus li cas ces kuj yog ua mus li ntawd thiab xwb.